Zoli garson. Alors, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans notre tout nouveau émission qui s'appelle The Lockdown Guest, présentée par Covid-19. Kifer Covid-19? Parski akoz Covid-19, nou gagn konfinnman, e akoz konfinnman, nou bizin fer sa show la. Donk, mwa, to kone, ti pe prezant bann lemision, me la, tou on hold. Sof ki la, zordi zour, nou ena enn de epizod an avans, me apar sa, tou leres show inn on hold, parski nou bizin al deor pou shoot. Donk, nou travay, nou desid pou fer enn show ki apel The Lockdown Show, ki pou ena pandan konfinnman pou entertain zot, parski nou travay sa. Nou travay sa pou entertain zot, nespa? Donk, lemision la, kouma pase, se ke nou pou fer enn bann kozri, nou pou ena bann invite lor nou plato, ek nou pou poz bann kestion, ek zordi, nou ena pa mal, nou ena trwa invite ki pou vini zordi. Alor, kisannla sa, mo pou zot kone dan enn instan. Alors, mesdames et messieurs, tout d'abord, bienvenue dans The Lockdown Show, présenté par Covid-19. Donk, mesdames et messieurs, nou premie invite, seki pou vini zordi, se enn garson ki pe fer enpe le buzz, nou kapav dir, sur TikTok, sirtou sur Facebook, tousala. E li fer le buzz parski li pe fer bann dialog mari serye, li pe rod Bondie, tousala, li pe demann dimoun Bondie, e ena laplipar nou deza fini kone kisannla sa. Donk, sans plus tarder, mesdames et messieurs, avek nou, nou pou telefonn Misie Lezar Plafon, ek nou pou poz enn de kestion, be, ki pe arive, tousala. Alor, sans plus tarder, mesdames et messieurs, nou pou ena Misie Lezar Plafon ki pou vinn zwenn nou enn ti moman. Alors, mesdames et messieurs, kouma zot pe trouve, Misie Lezar Plafon, li deza la avek nou. Alors, Misie Lezar Plafon, ki manier? Mwa, mo korek, mo ena Apple TV tou mwa. Apple TV ki vinn fer ladan la, hein? Non, be dimoun dir sanse mo deklare dan fos. Samem mo pe dir zot, gete, ouver zot gro pom lamour lizie zot gete, gete, mo ena Apple Watch tou mwa. Ah, wi, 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 mo'nn trouv sa la, wi, wi, vre, vre, wi. Be, mo ti anvi konn enn zafer la, hein, be, kifer ou met nom Lezar Plafon? Non, be ou'nn deza trouv lezar lor sali ou? Lezar pa res lor plafon mem sa. Ah, ayo, wi, wi, dezole, dezole, my mistakes. Bon, mo prosin kestion mo ena pou ou. Be, mo trouve ki ena mari boukou dimoun ki kritik ou, sirtou lor Facebook, ki li lor TikTok, ena mari boukou dimoun ki kritik ou, ek sirtou akoz ou groser. Be, eski ou pe pans pou join enn gym tre prosennman? Non, be kifer to dir sa? Kifer to dir sa? To Bondie twa? Non, be to Bondie twa? To pa Bondie, non. Be Ah, ala kouma nou trouve, Misie Lezar inn ankoler, ek li'nn koup kol la dan nou figir. Donk, pa grav, pa grav, nou pou ena ankor bann invite ki pou vinn avek nou. Donk, mesdames et messieurs, la, le premie invite, mo espere ki nou deziem invite ki pou vini la, li pa pou osi ankoler kouma Misie Lezar Plafon. Donk, nou deziem invite, se enn etidiant de Curepipe ki li pe dir li enn soy. E kifer li pe dir li enn soy, nou pou kone dan enn ti moman apre sa zenerik la. Alors, mesdames et messieurs, maintenant, nou vinn avek nou deziem invite ki mo'nn dir zot fek la, se enn etidiant de Curepipe ki pe dir nou li soy, e an se moman, li avek nou. Donk, bonjour, mademoiselle. Donk, seki mo'nn konpran, seki ou pe dir mwa, ou enn dimoun ki vreman soy. E, be, ou kapav explik mwa enpe plis sur sa, kifer ou pe dir sa, ou kapav explik mwa kifer ou pe dir ou soy? Oui, bonjour, Monsieur Abbé. Au fait, oui, mo enn dimoun extra soy, mwa. Tout d'abord, sa fer 3 an mo ankor dan Form 5 e ankor dan mem klas. Pa posib sa. Lane ale, lane vini, mo ankor dan mem klas. E deza, mo enn abitan de Curepipe. Donk, kouma ou kone, lockdown, lockdown dan sa Curepipe la. E pa fini, mo laniverser, le 20 mars, deziem lane aswiv, mo pe fer mo laniverser dan lockdown. E sa lane la, mo pe gagn 18 an. E pa fini, mo ti kone mo soy. Mo dir mo al bengn mwa dan delo Grand Bassin. Ala sa isi cancel. Lockdown enn zour avan Maha Shivaratri. Mari bez, mo dir ou. La, mo kontan manz McDonald. Maye la, maye. Mo bizin manz McDiri, Mak farata, mak bred, non, enn lavi sa. Dimoun pa kav sey koumsa de. Nehi, nehi, nehi. Pa posib sa. E pa fini. Non, non, ofet, madmwazel, non, non, la ou letan, si pa kav pa fini, me ou letan inn fini la. Mo pe konpran ki ou pe dir mwa, me pou pa sey, mo panse, se zis ki se enn zafer ki pe arive antie lemond, tou dimoun, kouma dir, ki pe pas ladan. Fode pa ou perdi kouraz, tousala, mo pe konpran, pe anvi manz enn McDonald's, tousala, me se enn kouraz, tou dimoun ansam, nou kav pran kouraz. Le bon tan va venir tre prosennman, nou manz li, me pa dekouraze, kanmem ou fer Form 5 trwa kout, pa kantite, kapav ou sorti lorea dan Form 5, ki ou kone. Donk, madmwazel, san pli tarde, mo bien kontan ou'nn koz ar nou zordi. Sa fer mwa gran plezir. Mo espere ki tre, tre, tre vit ki nou pou resi sorti dan sa bann konfinnman, tousala, e ki ou resi kone ki ou pa enn dimoun soy. Donk, orevwar, ek, medam e mesie, san pli tarde, mintnan, nou pou al avek nou trwaziem e dernie invite, ki li pe dir nou, li pe dir nou ki li pe fet lane pandan konfinnman. Kouma enn dimoun kav fet lane pandan konfinnman, zot, nou pou kone dan enn instan apre le zenerik. Alor, medam e mesie, inn ariv ler pou nou dernie invite pou vini. Se enn garson, kouma mo dir zot, enn garson ki pe dir nou li pe fet lane pandan konfinnman. Be, mo demann mwa, be, kouma nou kapav fet lane pandan konfinnman? Donk, nou pou ale, nou pou demann sa garson la dan enn instan, nou pou dir li, be, kouma li pe fer sa, li? Donk, nou pran enn apel avek sa garson la. Vwala, li la. Alor, wi, misie, ou pe dir mwa, ou pe fet lane pandan konfinnman, seki mo konpran. Be, explik mwa enn kout, kouma ou pe fet lane enn gran zour le 15 mars? Mo kone, lindepandans, tousala fek pase la, me fet lane an mars la, inpe tight kanmem, non? Alo frer Abe, mo panse mo pe koz manti ar ou la. Non, mwa mo enn dimoun fran mwa, koz serye net mwa. E samem get kouma mo fer lane. Kouma tou dimoun fer lane. Ou pa kone ou bizin tir rido pou lave, bizin lav tapet, bizin lav sa, bizin kas lakaz kankre la. Fouf, pli beze ankor. Mama fer mwa pas enn kantite mop sa. Mo dir aster li pou pran sa marb la, pou fer enn laglas pou get so figir ladan. Anfin, la kouma mo fini la, mo al bwar enn ver labier, apre mo al dormi. Mo gete lavi kouma li pase pandan konfinnman. Apre, ki ou pe panse, mo koz manti? Ah, non, non, me la ou'nn explik ou, mo konpran inpe kouma ou pe dir mwa ou pe fer lane. Me wi, ou ena rezon, parski vremem, si ou get bien, kan nou koz lane, definitivman, se zis ke nou, lane nou fer louvraz, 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 avan lane si, nou fer louvraz, pandan lane si, nou fer louvraz, apre ariv dan enn ler, nou bwar enn ti labier, nou fini tako, tako, tako. Alor, be, mo dir ou mersi kanmem ki ou'nn vini, ou'nn exprime ou inpe. E, we. Donk, medam e mesie, na alert rouz, alert rouz, alert rouz. La, medam e mesie, se enn alert rouz ki nou finn gagne. Nou finn gagn enn fresh hot news. Nou pou al get enn kout ki sa news la, sa. Donk, mo finn gagn enn news an so so la, enn red news. E bann la pe dir mwa, zot inn finn gagn enn garson avek 3 milion de roupi. Enn garson de 22 an inn gagn 3 milion roupi ar li. Alor, mo bann kamarad pe interview li la, nou pou ale an direk an se moman, nou get enn kout ki bann la pe dir, kouma sa garson gagn 3 milion la. Wi, zenes, lapolis finn gagn 3 milion roupi ek ou la. Ou ti kapav dir mwa kot ou'nn gagn sa kas sa enn kou? Pas dan televizion tou la. We, be, ofet, ka ve to krwar, we, be, ka ve to krwar, we, gagn 3 milion roupi ar mwa, be, ka ve to krwar. Be, depi tipti mo ramas kas, mwa. Mwa, mo enn dimoun ramas kas. Depi dan mo ramas o vant, mo ramas kas, mwa. Mo enn dimoun ki ramase, non pa depanse, to konpran, wele. Me se bann la finn gagn mwa 3 milion roupi, mwa, mo milioner, to konpran, get bann ti lasenn, bann ti bag, tou isi, be we. Be we, gagn mwa 3 milion, be depi tipti, mwa, mo dir, depi tipti, mo ramas kas, mwa, frer, we. Be, ou kapav dir mwa ki ou pe fer isi? We, be, ka ve wele, kouma to pe trouve la, mo ena bann ti plantation pe deroule lor bazar, mo bann pie papay, mo plante. Be la, mo kontan, mo konfinnman, be mo lakaz deryer, mo vinn la, mo vinn chek enn kout mo bann baton papay ti'nn serye, parski bann baton papay ki pa pe bon, mo pou zete, bann baton papay la, mo pou servi li, to konpran, wele. Be we, ale la, li koumsa, we, we, serye. Ah, lavi. Alor, medam e mesie, zot finn fini konpran. Savedir, si zot anvi vinn milioner, zot bizin koumans ramas kas depi mari boner pou zot kapav vinn enn milioner. Tre fasil sa, tro fasil, non? Tro fasil. Ah, lavi, mo dir ou. Donk, medam e mesie, sete sa, The Lockdown Guest. Nou pena bann invite, nou pena bann alert rouz ki pou vini, nou pou la pou montre zot inpe bann aktialite, inpe bann zafer ki pe fer buzz. Se sa le bi, pou entertain zot. Mo espere tou bann dimoun ki pas lor sa lemision la, zot pa santi zot ofanse, parski nou la pou entertain zot, nou la pou fer zot riye. Se sa, nou fer zot lockdown pas inpe pli bien. Nou pou vini dan bann time gap de kouma nou gagn bann nouvo zafer, bann nouvo lartik, nou pou vini. Nou pa pou garde enn semenn, enn semenn, nou pou esey vinn pli souvan. Kouma nou pare, nou pe mete, nou pe pran, nou pe met online. Nou pa pou met bann ler fix. Kouma nou content pe pare, nou pe mete, nou la pou entertain zot, pou kas zot stres. Ek pa bliye osi, servi zot hand sanitizer, medam e mesie, met zot mask parski viris, coronavirus pe propaze tre vit, res zot lakaz. Ek nou, nou osi nou pe res lakaz e nou pe fer video pou entertain zot. Alor, medam e mesie, sete The Lockdown Guest, prezante par Covid-19. Mo trouv zot tre biento pou nou epizod 2. Peace! Zoli garson.